I te rangi nei ko ia tēnei te whakatuwheratanga o ngā maiorooro o runga o Rangiriri. Ki taku whakapae, neke atu i te 159 tau ā mātou maiorooro, ā mātou kōrero, ā mātou tukuihotanga e moe ana, e ngū ana, e noho hurumutu ana, heoi anō i tēnei rangi, āpōpō anō hoki. Ā, ka tūwherahia tā tātou, ngā tātou maiorooro ki te motu i tēnei rā, ā, ki ngā ope taua ka whakaeke mai, ā, hei āpōpō, ā, tatū mai ai, whakatetē mai ai tā tātou Kīngi, ā, ki runga ki āna anō maiorooro, ki runga, ā, ki tāna anō whenua.